Вот это называется фонарь, это стрелок вот здесь у нас сидит. Вот я сделал козыречек такой вот сюда ему, ну, как положено. И хочу установить пулемет. Вот, наверное, в этом месте. Вот так он будет. Засталося бартавыя нумары напісаць, дзе-нідзе падправіць, падфарбаваць, далей у палёт. Праўда, над дваром Вячаслава Жыгала купе штурмавіка Іл-2, якога немцы называлі чорнай смерцю, папоўніць калекцыю самалётаў часоў Вялікай Айчыннай вайны. Яны тут побач, як і калісьці ў небе, савецкі і нямецкі. І кожны дакладная копія свайго прататыпа. Гэта пацвярджае сябар і сусед Вячаслава Анатоль. Я сам штурман гражданской авиации. Модели очень соответствуют оригиналу. Главный конструктор очень принципиальный при производстве самолетов. И даже я ему говорю: «Упрощай это». «Нет, написано так, я буду делать только так». Адказна за разлікі жонка і надзейны памочнік Вячаслава Жыгала Галіна. Падтрымлівае ўсе яго пачынанні. Праўда, не думала, што мужа так зацягне яго хобі. Первым я был Ил-2, потом Юнкерс 87-й. Ну и потом я уже не помню по счету. И так и пошло, и пошло, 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 пошло. Жена уже говорит: «Все, хватит, это будет крайний». Я говорю: «Хорошо, крайний. Но не последний». Я думала, что он сделает один-два самолета и на этом закончится. Но это чем больше он делает, тем больше он входит как бы в интерес. И когда люди приезжают и восхищаются экскурсией, просто это как-то, наверное, энергия появляется, воодушевление, и хочется сделать, ну, чтобы люди видели, что Вторая мировая война не прошла мимо нашей деревни, не прошла не мимо, ну, не, она у каждого у нас в душе. Пару гадоў таму Галіна Анатольеўна завяла кнігу, у якой велізарная колькасць захопленых водгукаў на рускай, нямецкай, японскай, кітайскай мовах. Сям'я Жыгала з задавальненнем сустракае любых гасцей. Усё роўна каго, цэлую экскурсійную групу ці такіх, як суседскі хлопчык. Эти самолеты как настоящие, потому что там все внутри как настоящие. Ну и мне тут понравилось почти все. Вячаслаў Жыгала ў юнацтве марыў аб палётах, але не склалася. Служыў у органах унутраных спраў, а пасля пенсіі увасабляе дзіцячую мару. Вось выпусціць Іл-2, самы вялікі з калекцыі самалётаў, які наступны, пакуль не ведае. Але мяркуе, што будзе яшчэ большы. Тацяна Калакольцева, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».